Aja hikathā zimiksho, Tangkhul Naga Longwui kathānwui azingli ngarānmida khalei program li rāzangkahai nathum saikoralila, ATMAwui, All Tangkhul Medicos Association wui side eina ningkashi ringphā salam mida lei. Ajawui COVID-19 kaji hiva, ithumna kasāngkha, kachāng 6 kahaira, kachāng 6lila langhaira shāda, thang kachida shāda khalei khararchanna. Chieina aja ishina khui, ishila phaninglaga, ayarmangli, Manipurwui outside, even India wui lungli apam khangateiteili ithumna kachungkha shāda khalei misunderstanding matheimana, phap makatā, ithumwui mibingli treat, athumna treat kasā chi sāda khalei kachungkha theipapamda lei. Phap makatā eina kashok sāda. Imaram hilila makashok maningmana. Gari waiki makhamayā example sāda hikathāwui issue la kachungkha rāhaokida, ishila machuklaga awareness akhava kasāva ishila phānika da ishi machukkhui. Hithāda ngarānmamanda leilaga, hikathā atam Naga Longwui kathānwui azingli ngarānkhami vang ningshiya kaji hi latluida hāngngaida lei. Kasāngkhala makhuimara, ishi kathum sāda matuira. Iwuina Introduction of COVID-19 coronavirus hi hunkha ina matuira. Kala khangatei ishiwui maron maronli ithum matuivai sāra. COVID-19 kajiwui full form ithum theiserda lei. Coronavirus 2019 kaji ithumna theiserda lei. Khiwui vang khala jiakha, ridava maleisāma, matheisāma. 2019 wui November eina thuikathei sāhaokida coronavirus disease 2019 da aming miphokhamina. Arava, coronavirus jiakhava, haklāk kahaiya shimkhur akhana, or shangnao kathāna. Shangnaowui azingli shimkhur ngateiteida khalei thāda, coronavirus kajiwui azing hilila shimkhur khangateiwui thāda virus thāda peida leida lei. Kha hiwui lung hili ithumna theikapaiya matailāk eina kathum hiva, okathuili panglāk eina mikumoli rā sāzihaokida kathumva ithumna theida lei. Chungkhameina coronavirus hiva sāwuili, miyurli makhaning sāli kapakka kazātna. Kha okathui khangachei kharā athishurda milila rākazā thuikahaina. Hili ina chitheida khalei SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome kaji hi, hila coronavirus akhana. Hi hi ithumna 2002-3 atamli China li panglāk eina mimao rāshokta mi kachungkha thikahaina. Hiwui fatality rate, hiwui kathiwui rate la 9.4% papam, 9.4% na. Chuilāka. Kakhaneli chitheida khalei MERS kaji, Middle East Respiratory Syndrome. Hiva hina chungkhamei atamli Gulf area, Gulf countries bingli rāshoka. 2012 atamwui eina panglāk eina mili rākazā phoka. 12, 13 hi kazā shumlaga panglāk eina attack kasā ithumna kashāva 2014 atamli panglāk eina attack rāi. Even US wui Indiana apamli panglāk eina rāzi. Hipawui fatality rate va kayākhala jiakha 34.4%. Mi chithāda kathina. Ajawui hinava, coronavirus disease 2019 pa hinava, ridava matheisāsu, sāthu, November wui eina ungkathei eina, Wuhan li ungkashokwui eina ungkathei eina, aming chi hithāda phokhaina. Hili shokkhangasak, ithumna theiching leira, SARS-CoV-2, SARS-CoV-2 da, or novel coronavirus da shāda leira tongkhana. China akawui amingna. Hina kazātwui amingna. COVID-19 li shokkhangasak hi SARS, rāli hāngkahai SARS wui chi SARS coronavirus 2 kaji kasāna, SARS-CoV-2, or novel coronavirus kathar sāhaokida, chithāda mingpho khamina. Aja atam hili khiwuivang eina hi panglāk eina, hipāli okathuina, athangwui khangateiteina chiyākha pangda mi thilala khiwuivang eina hili hithāda focus sāhaoralaga contagious sānao, contagion level hi, hina chuimeikha rao. Chiwuivang eina aja hi, matailāk eina hili hiwui fatality rate va nemlāka, ashongna hāngsa jiakha. WHO na mi kasāna va thāda 1.8 to 3.2, 3.4 hiwui lungli khamina. Kha arui okathuili shokda khalei rate ngateiteikali hithāda mungtāmi, Italy li va 12 li lāngda lei, 12.3 lāngda lei. Daily thāda changes rāshonda lei. India lila chonthang 2.9 fatality rate eina zatda lei. So, thāda change va sāshonda lei. Kha thāda rāshokmeini khala chiva ithum yangman. Atam athishurda yangmanki tai. Kachungkhala, ithum katamnao khilawui maningthuda kachungkhala, khila kasā maningmana, kha ina thāda kateokha theingasakngai. Akawui azak chi kathākhala kaji hi. Ball wui thāda akor akha leilaga, akor chili angachee thāda kachungkha shok kajina, alungli ngateida khaleina. Thāda ina hi thāda azak chi ithumli phaningung thāda just ithumli phaningungngasakngaina. Khiwuivang khala jiakha ithumna pāng mazikda khalei, sanitize sāda, sanitizer singda khalei, sanitizer sāda kapda khalei, katonga chi, katonga sāshimān maningmana. Kha akor pa chi, ina hili blue color eina zangda khalei pa hi, hipa hi sāshimān jina. Hipa hi shokleoda aka virus wui pangshap makhaleina. Chiwuivang ina sāda khalei chi, chiwuivangna da theikhavai vang, azaknao hi seingaina. Mi akhana kazā kahai tharanli, iva kathāk mi zāzao priya sambo chungkha discuss sāngai leisāra, question answer chili sānaosa. Mi akhana kazā kahai tharan chili, khi mamei rākhala jilaga ithum khangachāwui flu, ithumwui khaing kakazāwui thāda rāpapam. Li kasā kasā zangpapamma, khaing khamakhā, katheng eina khamakhā zangpapamma. Phasā khangashei zangpapamma, phasā kakathir zangpapamma. Joint khangashei, chithā thāda ithumwui khaing kakazāli kaza chi serpapamma. Kateokha kha, kazā thei progress kha vāmei kha khi ngateikhala jilaga, khaksui kachot eina, natang smell ithumwui anganam hi suikatā. Sense of smell hi suikatā, hi khani teokha difference lei. Kazā chi progress kasā eina, main pa chili khangateina. Maningakha thāda ithum khangachāwui kakazā chi thāda sāpapamma. Iva asumbe hāngnaoke. Chieina, naoshinao khararnao makhaimana, mataimana. Sāza serpam, atam akhaliva naoshinao mazanmada matuisai. Kha leilaga, ithumna above 60 years mang ngazina o khangateina dala, yang eina ngayao zatsā. Kha chi maningmana, naoshinao matheimana. Even kachāng a makakānao Imphalli achonthang treat sākhuida lei. Naoshinao pharā thāda, naoshinao khararnao mataila, all age groups infect sāpaisera. Kha hiwuili khamathā eina 80% li lāngdava, shākhali 80 shikhava treatment hospital li panglāk eina admit sālaga treatment masālala raikashapwui kazatna. Kala mi phangāwuili mi akha hina kha serious sāda akhawui khaksui kachot eina, khanganam, anganam khanganamwui pangshap suikatā, hiwui experience kasā hi kachungkhana masāmara. Mi phangāwuili akha shikhana sāmara. Kha, kalikha mi akhana ithumwui diabetes matheimana, BP kachuiwui matheimana, heart wui patient sāsālu, aphārwui sāsālu, amathinwui sāsālu, cancer wui sāsālu. Hikathā comorbidities khangatei kazang chitharan chili, awui risk chuimei papamma. Chieina kala admit sālaga treatment kasāwui lung hili, hapta khaniwui lung hili, chungkhameina hapta khaniwui lung hili, khangachā negative, normal matāshap papamma. Aruiva. Okay. Kathāda ngayaokhala? Kazāt hi kathāda ngayaokhala? Ithumna yangngarumkha, ithumna thei, kazāt khangayao hi chungmei hakthi kasā eina khamakhā eina sā. Khangatei apong malei. Kha china kachitheiva khi chitheilaga khamor, natang, kala kachangkhatva amikwui hiwui eina ara kashok, hiwui eina droplets kashok, hiwui eina khangayaona. Kha chāra pava hithāda kashok maningthu. Hakthi sā khamakhā paliva, natangwui einala, khamorwui einala, droplets pa shokhao. Hina khangayaona. Kha masili kazatva maningmana hi. Droplets pali. Hakthi sā atam tharanli droplets li kashokna. Kha kashok chitharan chili, ava ithumna kachungkha discuss khangatei mamda jin, awui size, ithumna virus wui size khayang chitharanli, ana khamei, kharitmei, khangachāwui einava. Athang ithumna SARS, MERS wui eina tangda leila, hipaina khamei. Chieina awui weight chiwui maram eina, mi akhana panglāk eina hakthi kasā khamakhā chitharan chili, feet 4, or thāda average sāda meter 1, hili malāngshap pammana. Chinlāngna mavāmana. Chiwui vang eina ithumna social distancing, social distancing kaji chi matailāk eina chili focus sāda khaleina. Kalikha mipa china nganaimeida pamsākha, kathāda mankhuiluikhala jilaga, apong kathum mang lei. Ina manki jiakha ili zangkapai, iwui eina iwuili shongfa kathum mang lei. Amik, natang, khamor. Hili chitheikahai thāda, entry points hili chitheikahai thāda, source kathum mang lei, lei zangkapai hi. Khangatei apong maleimana, ithum phasāli ungzangkhavai, kazākhavai apong maleimana. Kha kasakpana, mikumo akhana, thangkhali, amaili, natang matheimana, khamor matheimana, amik matheimana, amaili kasing kaji hi 1000 to 3000 times a day. Ithumna conscious makasāna, ithumna maphaningkakhui, matheikakhui. Average 1500 times a day ithumna kasingda khalei. Hinana kazāt ngayaoda khalei, kazāt khuida khalei, zida khalei chi. Aruiva, hakthi, ithumna hakthikha, or khamakhā atam tharan chili, khiwui vang eina droplets chang kannāhaokhala jilaga, akhi hakthi khila sneeze kasā atam tharanli, average eina, ina equal to sāngai lei, average sāda, average eina 10,000 droplets zanga. Kala khamakhā atam tharanli 3000 droplets hi shokna. Kapai maningmana. Kala hili mida khaleina drop akhali, droplets ithumwui phasā eina shokkahai drops akha hi teomeithui kaji drop khayang chitharan chili 5 nanometer wui size na. Chili virus hiwui size eina khayang chitharan chili virus kayākha zangpaikhala kha approximately virus 100 zangpai. Drop teomeithui chi consider kasāli kho hi. Ithumwui phasāwui eina kashokli. Thākha thing 3, thing 10 kashok atam chitharanliva virus va rāvākahai. Aruiva shokhaira. Athang ina kahāng thāla, source va kathum mangna. Kha ithumna pāng sākhamathā, pāngwui pāli hiya focus sāda khiwui vang khala kha athang ina kahāng thāda, maili sākaza, khamor natang amikli sākazawui rate pā mang maningla, mikumowui pāng hiya ngarit phunghaola kida, akathei kasā chi phunga. Stair kala thāda railing masingla sākapai thāda singzi phunga. Khamong sho thāda shoida khalei thāda zangkapaila thāda teokathāda namngai phunga. Pāng hi masāpai phungthu kida, pāngli panglāk eina focus kasāna. Athang kakazā mipāna sneeze kasā atamli khamakhā atam tharanli ngayaokahaibing hi masiliva hāngngai thāda pung 3 to 4 hours ringshapa virus hina. Kala ithumwui pitharaiwui otliva 4 hours. Plastic eina steel, plastic eina steel kathā hili pung 3 shikha ringa. Kala paper eina cardboard kathā hili pung 24 ringda lei. Laga hili thāda himna. Kha iwui hili source akha hi azingpai hina teokha thākhamei readerwui source sākahaina. Ili kachungkhana khangahānna sāi, thāda yettheilāk kahai mi ngasotnao kha lei. Taraliva kathāda. Mipā hila internet va kachungkha phākahaina. Taraliva kathāda ringli ili ngahāna. Kha tarawui hi shokta masāngaranga. Tarawuili kathā khalei laga athumna kaphā chitharan, tarali athumna temperature khaniwui eina sāi. 4 degree Celsius eina 23 degree Celsius tap water. Ithumwui toti pipe wui 4 degree eina 23 degree Celsius khayang chitharan chili, 4 degree wuiliva 100 days ringa. Kazāt hi. Akapa hi, sorry. Akapa hi zimiksho 100 ringa. 23 degree Celsius wui tap water liva zimiksho 10 ringa. Tara katharli ko hi. Khangateiwuiva kachungkha mashokrang. Kha chiwui leida lei. Chieina, arasli food, water has not chiwui chi, chiva, teokha all information na hiva. Chieina hithāda lei. Kha zatpava, kathā khalei zatpava kahāng chitharan aka hiva 56 degree Celsius eina 15 minutes kasā chitharanli aka thi. 100 makasālala, 56 degree Celsius eina kasā chitharan 15 minutes kahai chitharan aka hi kathina. Ta, aka hi spread sāsālala, sorry, aka hi ithumwui table li rānung khangateiteili tāhaisālala, ithumli maman kapai, maman kapai apongla leilei hili yangakha. Kha, khamataiya focus ina mingasakngai, ina mingai atam hitharanliva, khangateitei source khangateili sāda zangda lei. Kha matailāk eina ithum focus sākhangayiva, khamongwui handle hi, hi akhana. Kala sanitizer bingwui bottle wui asham ithumna aruiwui group eina kahak kahailala, chiwui namkhavai pa chi kapai maningla chili virus thālāk eina detect sāda lei chiwui report kachungkha ngayaohai, hospital li ngayaoda khalei hi kachungkha zangda hānga. Sanitizer wui ashambing, sanitizer namkhavai. Chieina kachangkhatpava, even sanitizer hi ithumna hithāda namlaga khuina, kachungkha mai chithāda khuileira. Namkapai leikha hithāda namkhuilaga hina ngayākhuileira. Process hi pa chi yonli jina. Ithumwui elbow eina hili namlaga hithāda khuiki kajina kha. Sanitizer kakhuila. Maningakha kazāt ngayaoda khaleina. Chieina, hi pa hili ithum katheiva phāra. Chieina, hand railing, stairs la than kahāng thāda. Apam kathum hi neglect sālāk eina, even sanitize kasā atam, disinfect kasā atam chitharanli neglect sāshun kahai apamna da hānga. Chieina hi kathum hi, even ithum apam hila, hi pa hi khangashar akha darkar sāda lei. Mortality rate va ina athang hānghai thāda, chungkha mavāluike. Kupsang mamānluda. Kathāda thākha ithum precaution, kathāda prevention ithumli mangayaorākhavai, mazikhavai khi mai. Kathāda sāpaira khala laga distance va akha leiphunghaira. Chipa chiva athang chitheihaokida ngahāngai matheiphunghaira. Kakhaneli, pāng khamazik, hand wash. Hand wash kachi chi, sabon sangla, sabon thāda Dettol maningsālapai, ichamcham kahai nganamkhavai sabon sālapai, kakai maleimana. Khiwuivang khala jila chi khamazik cha, aka sāthatkhavai maningmana. Pheotaikhavai. Pheotailaga, mainly, chi akha. Ithumna thāda kapang chemical kazang sabon singda leiakha, aka mathisālala, athang ina hāngkahai akor pa chi, blue eina saikahai pa chi, chi pa chi khuishok chi. Chieina pāng chi ithumna sabon khamathā, chemical mathāna zanglaga sabon khamathāna khamazik chitharan, katāna, kha sabon apāng khamazikwui, di kathāda mazikda leikhala kaji hi, asham ishi Doctor Sorengamna detail eina mai sāni saira, step kachungkha lei. Kala hi 20 seconds ka sāki kaji. Chieina hi akha, chi asham Doctor Sorengam saira. Kakhaneli, hand sanitizer kasing chitharan, rub kasā chitharan, second 20 shikha, 15 to 30 seconds kajina. Kha average li thāda second 20 shikha rub sālu kajina. Mithenglu kajina. Kaikhava thāda heisangngai katheilaga thāda hithā kahai vātlei. Chi pa chi maningla, teihailaga mathālāk eina rub pāng chi rub sālaga minute second 15, 15 to 30 seconds. Chi sāsa, chi sālu kajina. Kha, Kathāda sneak, kathāda hakthi sāra, kathāda makhāra khala laga, theiser papamda lei. Elbow li thāda sāsangpai ina picture sākahai thāda, chithāda sāki kajina. Kala kalikha, sākha handkerchief singra, hanky or tissue singra. Tissue singkahaiwui thili, pāng khamazik or sanitizer sing compulsory. Tissue singhaoda, handkerchief singhaoda, thāda china kuphai maningmana, kha pāng mazik phungra kajina. O, pāng chi sanitize sāphungra, sanitizer singlaga. Kala mask sangphungra. Mask wui hili, aruiwuina mahāngki asham ngazek ngaisākha mask wui matangli langa, ithum khararchan chung sāpai, ishi khararnaolu chung zangda lei. Ithumwui da triple layer, o hi N95 wui, o chonsāwui, kajiwui question nathumli chung leileira. The cotton wui, polypropylene wui, kajiwui issue chung rāsāra. Chieina kupkasang sāda, apam khangateili aruiva lockdown shophok haokida, zatphok haira, mall shophok haira. Interesting sālāk eina ina hi picture akha samphanga. Avoid men kajina. My mouth, eyes, nose, avoid. Laga, instead follow women, women kajina. Shanaobingna ningchānglāk kahai khikhala lāka. W na wash your hands, obey social distancing, mask sanglu, mathāda zāda ngasāmkhuilu, kashak kazā mathāda zālu, mathāda ngasāmkhuilu, rest sālu, mazat phāphālu. Kaji hi, hi samphanga chieina, thāda interesting sākahai theihaokida sākahaina. Laga thāda kuphaira kha ina athangwui, hili, picture akha. Ithum apam kateiteidawui quarantine center li kathāda sāda leikhala, kajila kachungkha theiya, kala kachungkhala shāya. Hi, Manipur wui lungli kasāna, tampaklina. Temperature onda khaleina. Hiwui, ithumna hi, ithumwui lam, ramlila, hikathā sāngasakngaina. Khiwuivang khala laga, ithumna sāda khalei chi unnecessary PPE usage. PPE darkar makasāli chungkha singda lei. Plus, arui hithā, arui pa chiva shungsāra akhur kateonao mang sāuthaokida. Kalikha mi pa chi kazā sālala, rāzakvai so chungkha malei. Temperature onkhavai pa chiva thāda chili akhurli thāda onkahai. Plus, khamathā khila kathei khuida lei khikhala laga inmates quarantine sāda pamda khalei mibing discipline leimeida. Chi pa chi theikhui. Maningakha vāla khon chiva quarantine pamda khalei nathumna theiserda lei, kayākha hāngshida lei, kayākha champhāda lei khala. Hi kasā chitharan chili, teokha hāngphāmeida lei. Khiwui eina ningsākhao, khila sāhao jida athumwui discipline akhava. Hi kasānao eina tangdala, chi ngākshapda lei, chiwuivang eina thāda ina. Mailāk eina thāda chi theingaina. Ningshilāk haira.